أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. National Campaign Manager, ali niŋ ali baadimmaa lemu Banfa Kamara. Ka naa bii dimaasoo ka kaccaa forumoo to, forumoo meŋ ye a loŋ ko UDP-nkoolu la National Campaign Manager forumoo lemu. Aduŋ alifaa ɲiŋ mu Mamadu Sabally le ti tooɲaa. Bari moo bee si a loŋ ko ɲiŋ forumoo bee mu campagne naa le ti, ka campagneoo ke buuɲaa kono aniŋ horomoo kono. Bari bee si paree ko moo fanaŋ te soŋ na ka horomanteyaa tiliŋ UDP la. UDP kabiriŋ Aloo kutoo fo ka naa bula bii la, ntelu faŋolu bee ka a fo le, waati wo waati luwaa, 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 waati wo waati m be luwaa le bula la luwaa nooma. Mennu faŋ le luwaa taa i be a kanta kaŋ, wolu ka luwaa sawuŋ UDP la alifaalu, UDP la exécutifoolu, i ka a fo UDP diŋolu ye ko ali luwaa buuɲaa. Kaatu wo le mu hadamadiŋyaa ti, i wuluuta koridaa meŋ kono, wuluulaalu mennu ye i kuluu, i ka i kuluu wo daajikoolu la, horomoo aniŋ buuɲaa. Wo le ye a tinna UDP la alifaalu, exécutifoolu buka lafi ko horomanteyaa UDP diŋolu ye a ke. Bari n te soŋ na jutunneyaa la n na bankoo kaŋ. UDP exécutifoolu, n si a fo ali ye ali abaraka, bari ntelu fanaŋ mennu mu militant kenseŋolu ti, n te soŋ na moo ye horomanteyaa tiliŋ UDP patiyoo la, surtout UDP diŋolu la. Kaatu Adama Barrow, a bota UDP le kono, a ye a loŋ jumaa le mu UDP-nkoolu ti. Niŋ i ye a je UDP-nkoolu maŋ silaŋ kabiriŋ Yaya Jammeh waatoo, i be buutee la, i be soroŋ na, i be faa la, i be halaki la. Moolu nene maŋ muru kooma, fo ka ate naati naŋ, fo ka ate présenté, fo ka a ke président ti. Niŋ ate be a faŋ ɲinandi kaŋ wo UDP-nkoolu le la. Bari a si a loŋ ko wo UDP-nkoolu maŋ lafi horomanteyaa la, horomanteyaa moo wo moo ye a tiliŋ i la, wo i be itelu la pareeriŋ looriŋ ne. M baadiŋ Gambiyankoolu, ntelu la meewoolu aniŋ kansuloolu, i be dookuwo meŋ na Gambiya kono, niŋ meŋ maŋ ke haasidi ti, tooɲaa foolaa le mu i ti. Rohey Malick Lowe ye meŋ dammaa naati naŋ Banjul kono, wo Gambiya kono. Hani ka a taa RFI, musu jolu le ye i faŋ maakoyi wo RFI la Gambiya kono? I ye meewoyaa faŋ landi kara la foloo. I ye naa meewoyaa naati naŋ. Banjulunkoolu, niŋ haasidi te i ti, tooɲaa moolu, wolu ye a loŋ ne Rohey Malick Lowe mu jumaa le ti. Hani ka taa Rohey Malick Lowe faa to, a faa. Faa meŋ ye a wuluu. Moo bee ye a loŋ ko wo te moo fuuriŋ ti. Rohey Malick Lowe mu musoo le ti. A ye a tewo siti. Nendiroo bee ka taa la. A ka ate muru le kooma, a lafita Banjul ye ke ŋaaɲaa dulaa ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa naa taa KMC. Hani i mu haasidoo ti, i maŋ lafi Bensouda la ɲaa wo ɲaŋ, bari a la dookuwo, i ɲaa ka wo je le. Barrow niŋ a la moolu, local government, ka taa a la moolu mennu be député buŋo la, wolu ka itelu ke sii, i ka paree, corruptionoo meŋ be bankoo kaŋ, itelu faŋolu ye i faŋolu kono. I ye wo bee tu jee, i ko itelu ka naa UDP la meewoolu niŋ keeyamaanoolu le nooma, meewoolu niŋ keeyamaanoolu le nooma, ka a yitandi komi ko wolu ye tiɲaaroo le ke. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali jaŋ lamoyi de. Ali jaŋ lamoyi de. Kasaaroo meŋ dammaŋ keta ɲiŋ mansakundaa kono, Gambiya bee ɲaa be a la. A bee fota radiyolu to, ɲaalu ye a je, n tuloolu ye a moyi. I ye wo bee landi. Baadiŋ Gambiyankoolu, Yaya Jammeh la koridaalu, Yaya Jammeh la bakaasoo mummoo bee, Janneh Commission kata meŋ kuwo la, Miliyoŋ, miliyoŋ, miliyaaroo meŋ bee laata, a ninsoolu loŋ baŋ, motoolu loŋ baŋ, koridaalu loŋ baŋ, kodi curootoo loŋ baŋ? A ko doolu le, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Commission loota a la le baŋ? Commission maŋ loo a la. Ninsoolu taata daa wo dandiŋ, Allahu alam. Gambiyanko jumaa le be a fo noo la ko Yaya Jammeh la asetoolu mumoo bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ye, i be miliyaari kumoo le fo la. A kodoo le. A kodoo. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, ali. Yaya Jammeh la accountoo meŋ i ye a soroŋ, criminal ye a ke accountoo meŋ to, i ye a yele, miliyoŋ joli le, i ye miliyoŋ joli le kasaara jee koteke? Kaatu i ko, kabiriŋ ɲiŋ coalition naata waati meŋ na, i ye wo accountoolu soroŋ ne. Janneh Commission, a faŋo te jee le, i ye a soroŋ. Adama Barrow niŋ a la State House moolu, i ye a accountoo yele koteke. How many million meŋ kasaarata jee? Moo bee ye a moyi. Kene be a to. Baadiŋ Gambiyankoolu, commission loota wo la le baŋ? Hani, baadiŋ Gambiyankoolu. Ka taa Doctor Samateh. A faŋo naata député buŋo la. A ka ate la dookuwo diŋolu mennu be ate koto, wolu maŋ feŋ je fo kodi kasaaroo. A nene maŋ soto duniyaa kono députéo ye finti, a faŋo la minister ye naa député buŋ kono, ka a je ko ate faŋo la dookuulaalu mennu bee be a koto, wolu bee mu kodi kasaaralaalu le ti. Wolu mu bankoo la kodi kasaaralaalu ti. Bankoo bee ye a moyi. A nene maŋ soto duniyaa kono. Minister. Commission loota a la le baŋ? A maŋ ke. Aduŋ moo te a fo la ko commission loota a la. Audit, niŋ i naata auditoo ke, miliyoŋ 100 niŋ feŋ meŋ kasaarata Doctor Samateh koto, commission maŋ loo a la. Moo bee tuloo ye a moyi. Doctor Samateh hayina ŋaaɲaa la. Hani teefatoo maŋ tee jee. N baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa taa déploiement passeport la maafaŋo la. Gambia bee ye a kalamuta. Déploiement passeport kuwo Gambia kono, a kuwo diyaamuta jaŋ. Hani commission nene maŋ loo déploiement passeport kuwo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, koraa be diyaariŋ. Koraa be diyaariŋ. Faraba dindiŋolu ye i faa ko tiyoo. Hani saayiŋ commission nene maŋ loo wo kuwo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, fo m bee tuloo te wo la baŋ? Moo bee ye wo moyi ɲoo ɲaa la. NPP loŋ baŋ, UDP loŋ baŋ, parti wo parti loŋ baŋ, Fula loŋ baŋ, Mandinka loŋ baŋ, Joola loŋ baŋ, sii wo sii niŋ a be Gambia kono, m bee ye a loŋ ɲoo ɲaa la. Faraba dindiŋolu ye i faa ko tiyoo, hani saayiŋ kese maŋ bo jabatoo to. Commission maŋ loo a la. Baadiŋ Gambiyankoolu, fo ntelu la bankoo ɲanta continuer la ɲiŋ baluu ɲaa siifaa la baŋ? Durookoo, toonoo joli le dunta ɲiŋ bankoo kaŋ? Commission le loota a la baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu? Durookoo, toonoo meŋ naata n na bankoo kaŋ, commission le loota a la? A maŋ ke. Adama Barrow ye Piko 4 fo 20 niŋ feŋ, a ye a bondi naŋ ka a naati naa faŋ tooyaa la. Commission maŋ loo wo la hani saayiŋ. Muŋ ne ye wo saabu? Adama Barrow, tuma jumaa a ye kodoo soto fo Piko 4, meŋ bi taa fo 20 niŋ feŋ, ka bo naŋ Belgium, ka naa duŋ Gambia pooroo to? Commission maŋ ke a kuwo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, fo m bee, wo maŋ ke m bee ɲaa la jaŋ baŋ? Central Bank ye dalasi fo naati, dalasi kotoolu mennu ye a loŋ ko i tiɲaata le. Ye i naati naŋ, how many million meŋ kasaarata Central Bank? Kese maŋ bo jabatoo to. Commission nene maŋ loo wo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, koraa be diyaariŋ. Barrow ye moo kii Central Bank, ka kodoo taa jee, ka kodoo bondi Central Bank, directly airport to. Guinée Bissau-nkoolu la fenkoo, a too duŋ, avion meŋ naata naŋ, ko i ko Corona booroo, Corona booroo meŋ ye a bondi naŋ Guinée Bissau, ye a naati naŋ a jiimaa. Miliyoŋolu, i taata wo le bondi naŋ Central Bank, ka a kodimaa cika ka a dundi moo buloo kono, airport to, i niŋ kodoo taata. Commission keta a kuwo la le baŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu. Bari hani, UDP-nkoolu le mu, bari ŋa naa ŋa commission ke i ye, baawo i la moolu taata, Alhaji Dabo, ɲiŋ kuwo be ke la waati meŋ na, ke ntelu la ɲiŋ kiyaamaanoolu niŋ kansuloolu, fato duŋ, Rohey Malick ɲolu ko ke samba député moo la, ke i ɲininkaa. I ye a loŋ Barrow, ate kuŋo te a kaŋ daa. Niŋ wolu ye i la kisikisiroo ke, fo i ye i la décision taa, fo i ye paree, muŋ ne ɲanta ke la. Kaatu m be i ɲaa la jaŋ ne. Minister meŋ maraliŋ economy la nuŋ, Mambury Njie. Sidiya ɲolu ye a jaa ɲininkaa. I ko a ye ko, ite ka kodoo taa, i ka a donto, i maŋ Gambia kalamutandi, i maŋ députéolu kalamutandi. A ko a mayita ke la le. Wo kuwolu, wolu bee be laariŋ, kasaaroo meŋ keta wo to. Hani siniŋ, a kuwo maŋ taa, kese maŋ bo jabatoo to. M bee tuloo be a la. Bari hani, oppositionolu le mu ɲiŋ ti, UDP-nkoolu le ɲiŋ ti, niŋ kuu wo kuu niŋ wulita, i si a laa i kaŋ, UDP-nkoolu le mu, njawoolu le mu, bankoo dinkuruŋolu le mu, bari wallahi, billahi, Adama Barrow, i be a loŋ na ko, ɲiŋ silaŋ, Gambia, UDP-nkoolu be paree la le, i be paree la kabiriŋ kunuŋ. Bari saayiŋ, bari baawo, alhamdulillahi, Mamadi Sabally, a baraka, kunuŋ ŋa i diyaamu kaŋo moyi le. I ko a te ke la, aduŋ n te soŋ na. I ye i bandi, Ousainou Darboe ko a te ke la, aduŋ n te soŋ na. A maŋ a fo moo ye violence ke de, bari niŋ meŋ ye violence tiliŋ UDP la, i be moolu tara la pareeriŋ ne. UDP diŋo be dawudandiŋ, ali ŋa n na moolu muta. Yankuba Dabo ɲolu, ali ŋa kampaaɲoo ke i ye. Rohey Malick Lowe ɲolu, ali ŋa kampaaɲoo ke i ye. KMC, Talib Bensouda, ali ŋa kampaaɲoo ke i ye. N na kansuloolu mu moo bee, ali ŋa kampaaɲoo ke. Moo kana muru kooma. Ŋa naa jiibee, ɲiŋ commission ɲiŋ, i be meŋ parendi la. Ŋa naa jiibee, i be a ke la ɲaadii le. I ye a loŋ Mamadi Sabally problemoo naata jaŋ ne. Adama Barrow, Ala ye i kuŋ kuu salijiyo la. Ala ye Mamadi Sabally bula. Wo to nuŋ bii, m be temboo meŋ to, i ke tara presidentyaa la. A taata kawo, a diyaata kanjoolu la jaatoo ti. I be meŋ kere, i be meŋ meremere kaŋ, i faŋo le be i la kiloo tee la. A maŋ hani mee. Dukare ye continuer, i pareeta meŋ na. I si a loŋ moolu be pareeriŋ ne ite kamma. Bankoo moolu be halakiriŋ, bankoo moolu be konkoriŋ, bankoo moolu buka maanoo saŋ noo, bankoo moolu be la fankaasoo ɲawulu, m buka a domo. Tolu te saŋ noo la. Gambiya diŋolu, meŋ be Ala niŋ kiilaa teema, jumaa le faamata suboo domo la, suboo? I ye ninsoo meŋ kanatee, i ye baa meŋ kanatee, i ye a suboo, ka a ɲimi, yeloo be a la, i ye a tabi, i ye a ɲimi, fo i konoo ye faa, jumaa, moo kiliŋ, moo te a fo la ko n taa ye a ke. Fo mu bankoo la kayira le ti. Suboo, yeloo be a la, i ye a domo, a ka meŋ jaari jaatoo kono, jumaa le ye a loŋ? I ye taa ɲewo kiisa baa kono, i ye a naati naŋ marisoo to, i ye a saŋ, i ye taa tabi, a ɲanta meŋ jaara la i jaatoo kono, jumaa le ye wo kontoo loŋ? Saayiŋ ntelu banku diŋolu buka suboo domo n na bankoo kaŋ. Ntelu banku diŋolu buka n na ɲewo faŋo domo n na bankoo kaŋ. Atelu ye a mara wo mu bankoo moolu la kayiroo le ti baŋ? I te kuti tee la wo to de. Kasaaroo meŋ bee keta Gambiya kono, m bee ɲaa be a la. M bee tuloo ɲaa be a la ko Karamba Touray, Auditor General, kasaaroo meŋ bee keta ɲiŋ minister bundaalu la, i ye a bee landi, hani siniŋ commission nene maŋ ke. Ɲiŋ minister meŋ ye a loŋ ko fo Badjie loŋ baŋ, fo Lamin fenke Badjie loŋ baŋ, meŋ ka a buloo la saayiŋ saayiŋ Talib Bensouda fee. A taata moolu la bankoo la kodoo taa, ka a musu taa, ka a juu a la, per diemoo la. A faŋ sonta, commission maŋ loo wo la. Bari hani, UDP-nkoolu le mu, bari ali ŋa naa ŋa i tenkereŋ, ali ŋa naa ŋa i malundi, ŋa m buloo loo i la. Bari wallahi, ali pareeta feŋ feŋ na, ntelu le be paree, ka paree atelu kamma siiɲaa 100. Niŋ a bata Ala bala, niŋ a bata kiilaa la, Gambia UDP diŋolu, Gambia diŋolu, ali ŋa n na bankoo taa, ali ŋa n na bankoo fintindi, m be a fintindi la ɲaadii? Local government, ali ŋa n na kiyaamaanoolu, n na kansuloolu, ali ŋa kartoo fayi i ye, i ye gaɲee, ɲiŋ ne be n na bankoo faliŋ na. Ka naa ka ali tentu, ka ali jayi, muruu kooma ti jee. Muruu kooma ti jee. Adama Barrow be a loŋ na ka a fo ko UDP diŋolu, Gambia diŋolu, wolu mama woruwuloo bee wuluuta Gambia le. Lambeete Adama Barrow meŋ na, ka wuli, i maŋ sila, i maŋ malu, IEC la moolu wulindi, ok, immigration la moolu wulindi, ka taa ID card ɲolu taa, aniŋ register card daa luntaŋolu ye. Wo ɲoŋ masiiboolu be keriŋ. Moolu meŋ maŋ sila ka wo ke. Ntelu be sila la le. ŋa ite batu, ntelu la bankoo ye wo kasaara. Niŋ i be a laa la dulaa to, walla hani koodii meŋ te tambi la jee, ka naa ka ali tentu ka ali jayi. Ali a baraka, UDP diŋolu, ali a baraka, Gambiyankoolu, ali a baraka.